Litukulale no nigo mugavana wa county ya Kisii omosike Paul Simba Arati nigo abwatuka committee ya bene erego chikora ase okwane no chibesa che Bursary eyere ye county ime county ya Kisii. Yes. Okwana kure ase amaga chagu stadium nigo mugavana Paul Simba Arati atebabuna nigo agochikubwatuka milioni emiaye 35 uche ase chigodi 45 chichigotoka ime county ya Kisii n'abarangeri igaiga ase kubadenga bono Bursary twaterire yeri twakwande korwa ekero ye campaign Bursary yatenene tuwe miaka ene yaitire tatu kwanza ene kibesa kyalenga oro kyonsi pichikarusi kikabe kuchipara ekinde kyalenge chipara kyembeo esibono na erandi kibesa kiri kre ward egocha konyora chimilioni isato chimilioni kyonsi na arule milioni 135 che Bursary Noina baigo nigo mugavana atebabuna nigo abekire amachiko namarago ayagachikubwatiwa gochi ase bari barachikugania Bursary ye county gochakera eiki egocha wansira jumaine chi constituency H nacho chigocha boisaranza koenda na chiform cheji Bursary e constituency ya South Mugrango chiwodi sana emo constituency ya Bomachoge Borabu na Chache chiwodi sana ibere e constituency ya Bobasi chiwodi sana isato e constituency ya Bonchari chiwodi nye echine chiwodi 25 chigo cha kwaendana chi Bursary forms lituko ya chumaine n'abantu bawacha gutokoro aba MCA mbabororo koligereria ngaki exercise keo kolekana kabere chi chief na assistant chief mbabororo okonya bali bawacha ko chi form boygo abantu bakora ku chi ward admin bonds 45 mbatokoro na nchebene ningonjo kanane koligereria ngaki chifomu echi chikwenana na bantu bakwenana chifomu echi bonds ntoriko akira omuntu etoko abantu bachandegete mono batanyare koira abana school nekibesa twatebire omuntu aho cyakonyora nsepi nekiri wisato na abana kintakana batali kwenyara batabwa ati abantu bakubakonya twatebere kibesa bawo cyakonyora igoro nekiri sana naende ebina bibantu bawo cyagocha na biro byo omuiboli lazima ache ne ID na boigo ne birth certificate yo mwana a birth certificate original ne photocopy na ID original ne photocopy original au ocha koira na neronka si photocopy chitigare igo montonde wense ocha koyi e form lazima abo muiboli vo mwana monto korokwe guardian lazima tumayenki okobere guardian to gocha koyi form onye toli muiboli naende ekero kuye form lazima buye form esuwa agete kura toli kuyi form onye ngo agete kura ekiera register ya IBC twanyenyore awo chekiwa okurwa ID wachekigwe se system twara osino agete kura onye twagete kura ward eyo ogende se ward wagete onye kuanganyite kurwe ward yao wachwake ward yende iliwo akire ekiato konyora Bursary sotagite kura igo ndengete abantu aminto bayigure egento kyomwere maaki taiyo to basakoni form muntu takone li form
form eli ikirenga is not for sale taje yokoniwa igo abananchi bonse nima itame kora bona limuge pero sino ne chiringiri wiko to basa kwa monto basari to basa go tuma monta ko eli form ekere kero elietaria oli alikiru enamba ya form ya alikiru na ebe ko monyene okoraki okonyirana to enda etote mna kwa bugoli form nayo goicholi lazima obo mwiboli naende nayo okonyirana nechipese kitokwenna neche secondary school ti university ti college chonti echo etwatigira abashimiwa abajumbe be constituent na bakwenda na jibata yicho na baroba gatutigera ti basari che secondary igo chibesa tokwenda na neche secondary shop yasai kawancha umwaka umuya ntomente chibesa ase chibasari echi bitkolia Jumatano Nyaribari na Bugetutu nero ekwena nwa kifomo echi ndaetemba sabe onde bwenzo rateme kungainirege es exercise yechi na boko nyora tuliko nyabese weka information yekene ase efomu elie na turanyole kwira abana eskuru. Thank you. Yingo ripoti ya Kisii Hot TV kurwa ase geti kya Kisii Stadium e county ya Kisii. Return Nyapto Dennis Kokori Konto.